Tha am baile seo làn de dhiofar chultaran agus iomadh cur-seachad. Ma dh'fhaighnich tu dha muinntir a' bhaile, dè bu chòir dhomh a dhol a dh'fhaicinn fhad 's a tha mi an seo, eadar Tùr CN air mo chùlaibh, Niagara Falls shìos an rathad, air neo talla ainmeil hocaidh. Chanadh cuid a dhol leis a' hocaidh, leis gu bheil ceangal gu math làidir aig an dùthaich leis an spòrs, agus 's ann air sin a tha mi a' dèanamh an-dràsta. Tha diofar bheachdan ann mu fhreumhan hocaidh deigh, ach a rèir eachdraidh, chaidh a thoirt a-nall an cois Albannaich is Èireannaich mu thoiseach an 18mh linn, 's iad a' cluich iomain agus hurling, fiù 's ann am fuachd geamhraidh Chanada. An-diugh tha an spòrs air feadh an t-saoghail, ann an iomadh dùthaich bhlàth, far nach biodh tu sùileachadh hocaidh deigh. Tha mo choimpeanach aig a' Hall of Fame à Ceap Breatainn bho thùs, ach an-dràsta na oileanach às a' bhaile. Bidh e a' cluich an-dràsta 's a-rithist, agus làn fhios aige cho mòr 's a tha an spòrs seo a' cunntadh ann am beatha Chanada. Chan eil fhios agam a bheil seo anns an risk assessment againn. Puck mun a' bhus. Okay. McDavid, uh-oh. McDavid. Tha sin math. Càit a bheil e a' dol, càit a bheil e a' dol? Oh, wow. Stop, yeah. Oh, chan eil e. Chan eil mi math. Tha mi math gu leòr. Fuair mi e. Tha e nas fìochmhaire an car. Oh, oh. Oh, mo chlasan. Tha seo gu math duilich. Tha e duilich fhaicinn. Oh! Oh! Bastard. Goal! Oh! Tha e math. Feumaidh tusa mo chumail ceart, chan eil fhios agamsa air càil mu dheidhinn hocaidh deigh. Well, a bheil fhios agad Gretzky idir? Chan eil, ach tha mi a' faireachdainn mar bu chòir. So, is esan an GOAT, the greatest of all time. Oh, okay. Sin a tha iad ag ràdh, agus sin na cupaichean a fhuair e. Oh, well, bhuannaich e gu leòr. Yeah, bhuannaich. 'S e rud mòr a th' ann do Chanada, nach e? 'S e, gu dearbh fhèin. 'S e hockey agus politics, sin an dà rud. Fàgaidh sinn am politics an-dràsta. Yeah, feumaidh sinn. Cumaidh sinn aig a' hockey. Yeah. Cò ris a tha e coltach a bhith a' cluich, a bheil e furasta gu leòr? Chan eil e furasta idir. Yeah, bha mise air feadhainn an-dè a' tuiteam. Bambi. Yeah. Sin mar a bhiodh mise. Ach 's mise am fear bu mhotha air an-dè, ach cha robh, duine a bhith a' falbh bhot, yeah, yeah, tighinn faisg air. Bha mi eagalach. Ach seall meud na brògan sin. Sure, yeah, bha brògan mar sin, bha skates mar sin aig mo sheanair, agus bha e air an-dè ann am Mabou. Oh, wow. Bha e a' dol a-staigh son buntàta a cheannach agus air ais an taigh, agus bhiodh an t-uisge goil aig an deireadh sin. Wow. Bhiodh sinn a' cluich a h-uile feasgar Dihaoine, agus ged tha mi aig bonn na sgioba, tha iad gu math còir, coibhneil dha 's a h-uile sìon. Aha. Agus tha spòrs againn. Yeah. Nuair a tha thu a' coimhead air NHL is a h-uile sìon, tha e cho luath. Chan eil eòlas sam bith agamsa air hocaidh deigh, chan e rud uabhasach mòr a th' ann dhuinne ann an Alba, aig an tha sgioba ann an Glaschu, ach 's e rud a th' ann a tha gu math aithnichte do Chanada, agus gu bheil daoine gan togail, ga choimhead agus ga chluich agus sin rud mòr, mòr a th' ann. 'S e gu dearbh, aha. Anns an taigh againne, bha leth dhiubh, bha iad airson na Habs, agus leth eile, bha iad airson Maple Leafs. Oh. Agus 's e sabaid mhòr a bh' ann eadar iad. Tha e duilich a chreidsinn na tha iad a' cumail de dhuaisean an seo. Luach airgid mhòr, agus chan e idir replicas a th' annta. A h-uile gin air an sgioba, gheibh iad fear dhiubh sin, agus seo cho mòr 's a tha iad aig an deireadh, agus cho beag 's a bha e aig an toiseach, 1893. 'S dòcha gum b' fheàrr leam an fhear sin aig an toiseach. Yeah, chan urrainn dhomh sin a chosg. Cho mòr. Knuckle dusters. Yeah. Tha seo gu math cudromach a-rithist. Ann an saoghal hocaidh. Tha, gu dearbh. A h-uile sgioba a bhuannaich, tha iad air sgrìobhadh air a h-uile pàirt, yeah. Oh, Montreal Canadiens, an e. 79. Agus an duais as prìseile san spòrs, Cupa Stanley, son an sgioba as fheàrr anns an Lìg Nàiseanta, an cupa spòrs as sine anns an dùthaich. Caise! Caise! Dh'fheumadh sinn ar dealbh fhaighinn mar chuimhneachan. So you just wanna bring your hand the other way. Okay. Like that. Hold it just Agus seach gu bheil Daibhidh ann son mo stiùireadh, bha e cheart cho math dhomh fheuchainn. A little bit more forward. Yep, there you go. Och, nise. Oh, hello. Oh, hey, Pinheiro, then. Cùm do shùil air. Okay. Bam, bam, bam. Oh, oh. Tha mi a' falbh bhuaithe. Feumaidh tu bhith ga sabaid, right, dìreach, okay. A' dol a-steach ann. Feumaidh mi sguir ri falbh bhuaithe. Oh, sin e! Hey, sin e! Ah, bha mi fhèin. Glè mhath. Sin goirt. Oh, sin e! Hey! Hello! Okay, sin math, bidh faiceallach. Uh-oh. Oh, gu h-ìosal. Och, uill, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil sgioba sam bith gu bhith gam iarraidh às dèidh siud. Cha do rinn thu dona idir. Cha robh mi cho dona sin. An aon ìre agam-s'. Nì? Tha, fhuair thu dà, fhuair mi dhà. Fhuair mise dhà, cuideachd. Bha tòrr nas dorra na bha dùil agam a bhith agus bha e a' cur an eagal orm. Mar a thuirt mi, tha Daibhidh na oileanach, ach seo an t-àite far am bi e a' faighinn oideachadh spioradail, Seamanaraidh Chaitligeach Naomh Augustine. Agus thar trì bliadhna a-nis, tha Daibhidh air a bhith a' gabhail nan ceumannan gu bhith na shagart. Thòisich mi smaoineachadh air seo nuair a bha mi car òg, ach bha mi ag obair aig a' cholaiste, Colaiste na Gàidhlig, fad beagan de bhliadhnaichean. Agus bha mi a' beachdachadh air teagasg ann an Alba. Agus aig an aon àm, bha rudeigin dìreach gam tharraing, agus abair, 's e Dia a bh' ann, dhan sagartachd. Na sagartan, bha iad uile cho math, bha iad math air thaobh dualchas cuideachd agus ceòl. Bha Maighstir Aonghas ann am Màbu, bha esan na fhìdhlear, agus bha Butler, Vernon Butler, bidh fios aig feadhainn ann an Alba air cuideachd, bha e ann an Alba. Ach bha esan làidir air na ceanglaichean eadar Alba agus Ceap Breatainn. Agus an creideamh cuideachd, bha an dà chuid. Tha mi a' creidsinn gur e rud gu math cudromach a bh' ann do dhaoine a bha a' gluasad agus a' fàgail tìr àrach agus a' tighinn a dh'fhuireach dhan an àite ùr, gun robh coimhearsnachd aca agus creideamh agus gum biodh iad ag iarraidh còmhla. Uill, nuair nach robh sìon agad, cha robh sìon, cha robh stuth, cha robh mòran aca ach an creideamh. Agus 'S e an rud as prìseile dhaibh, 's e creideamh. Nuair nach eil taigh agad no, agus tha thu an aghaidh a' choilligh agus an aghaidh na biastan is a h-uile sìon, tha an creideamh gu math cudromach, ach an là an-diugh cuideachd, tha e cudromach. Yeah, mar a tha an saoghal. Yeah. Ann am baile mòr ioma-chultarail mar Toronto, cò bhios a' tighinn chun na seirbheisean an seo? Well, tha e gu math eadar-nàiseanta agus tha fhios agam, tha sluagh mòr India is sluagh a' Philippines cuideachd, tha iadsan ann, ach air feadh an t-saoghail, tha sinn air a bhith a' faicinn feadhainn Korea, South Korea. Agus anns an seminary cuideachd, tha sin ann cuideachd, an fheadhainn a tha dol a bhith nan sagartan. 'S e na dùthchannan sin, 's ann an sin a tha iad. Ach anns a' choimhearsnachd, tha e gu math eadar-nàiseanta agus multicultural ann an Toronto, chan fhaic thu, 's e an saoghal mòr a tha seo, agus, ach chì thu paraiste South Korean, paraiste Polish is, yeah, na h-eaglaisean dùthchasach agus, yeah, sin e, seo gu dearbh, yeah, chan fhaca mi riamh cho a leithid de dhiofar dhaoine aig an taigh, ach lean mi seo agus tha mi gu math measail air a h-uile duine, tha iad uile cho math agus na cultaran is a h-uile sìon iad, tha mise air a bhith a' fàs an seo, na feadhainn mar sin a' coinneachadh agus nan caraidean dhomh is a h-uile sìon, yeah. Tha sibh air a bhith stèidhichte an seo a-nis airson trì bliadhna. Dè am plana a th' ann a' dol air adhart a-nis? Well, thèid mi dhachaigh fad an t-samhraidh seo ach aig deireadh an ath-bhliadhna, bidh mi deiseil agus bidh mi aig an taigh, well, anns an sgìre Easbaig Antigonish, eadar Pictou agus Cape Breton. 'S urrainn dhomh a bhith àite sam bith an sin, agus cha bhi Gàidhlig fada às an sin, agus, yeah, so bidh mi mun cuairt aig an taigh, ann an Cape Breton no air an tìr-mòr, agus, yeah, sin am plana, yeah. An ath thuras a bhios sinn an seo, ma-thà, bidh thu nad shagart, a bheil thu an dòchas seirbheisean Gàidhlig a dhèanamh? Ò, tha, a' chiad aifreann a bh' anns a' Ghàidhlig riamh, bha sin ann an Cape Breton. Well, sin a tha iad ag ràdh co-dhiù, air River Denys Mountain. Agus sin anns na 60s, bha iad aig an taobh, chuir iad anns na cànanan dùthchasach mar sin, ach 's e a' chiad aifreann a bh' againn ann an Cape Breton ann an Gàidhlig. Ach tha mi airson sin a thoirt air ais beagan. Ach chì sinn, tha mi ag obair còmhla ri sagart ann an Alba, an aifreann aigesan anns a' Ghàidhlig, ach feumaidh mi cead bhon easbaig is a h-uile sìon, ach gheibh mi sin, tha mi cinnteach. Glè mhath, mòran taing. Tha mi an dòchas gum faigh thu cead a-rithist. Yeah, tha mise cuideachd.